Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí de Rohingya murubbi ekram, nojuwan bái ól, mozlum zati ól, bála tákiba buli acá gorí, dua gorí Allah bekkúnore hefazotor mazé rakók. E duniya yíanor mazé honó tái zai no fari, abadul abad zindigir mazé yíanor mazé zagói foribó de hísabe hom se hom akérator duniya yíanor mazé Allah añáráre ídi feçai de hísabe zobin Arkanor zobinor mazé mozlum koumor feçottún Arkanor zobinor mazé di feçaiye, ze ziyót asé yíanot hoddúr, añárar murubbi ókkole hoó fán salar mazé hoddúr añçibó, hodún añçibó, hone honnánor mazé hozom óibo, hár zindigi hondilla, hon hálotor mazé zindigi guzarat de, iínor bafiyare ziyán Arkanor zobin Allah añáráre diye, yíanor mazé kaddana bafa sinta goríbolla dua gorí diriya. Ehón hotá hoité saidde naraz no óiba diri. Hotábattara hoilé kaddana ulla bulla ói zaiboi. E hotá hoó foredde zibá fañça, Solim hoó, Berbaijja Solim, Kutta Solim, Najayes Solim, Zoura Solim, Giboti Solim, asé ya, ítar kessú hotá. 1 tarík 6 mac, íte ekkán video lamai falla, baharhal mui 1 minit aní fúinnom. Fúinnom de hére, ódede Abu Ammar Jununire attack, ARSA supporterore attack, ARSAre attack héndilla. Mui Berbaijja Solim, toré hoitó somodde, no mori de honikka no faribó, hámaha mora foribó. Mora foribó de hísabe, icára bóle, dari dura dóla óile, gar kec tec dóla óile, sul tul dóla óile, Allattún Azarailottú de hoyat magile, iín tin no dehón ne, mikká asé, baharhal iín toré hoiyar faida ki? E tui ainar muúntu tui no foros tui. Ainar muúntu foror hén hoddé óile tui nizore nize ki gorí córm asé na? Bout lamba thaim gibot gorí aiccós tui, Rohingyar main fit goijjós hén hoddé, bilkul hono din ói no fare. Rohingya hoddé íba mozlum koum, Rohingyar bútore aijjó bálai asé, Rohingyar bútore adab akhlak ola maincór fuain asé, alhamdulillah. Tor awaz zeéñtte lóti social mediar mazé tui awaz tuillós, héeñtte lóti tui maa boin no sinós de héndilla. Tui zodi ar ekzonor maa boin no sinós hén hoddé óile tor maa boin tui no sinós héndilla mikká. Kiyá ze ar ekzonor maa boinaindor beforda gorí fela hén hoddé óile hítare ki sóiyi fordar bútore zormo dibo de héndilla asé né nai? Ze fordar bútore zormo no de híte maa boin ítare bái no sini, januaror dol. Tui zeéñtte lóti awaz loiyaré niyóillós, héeñtte lóti tor híba óiye de januaror sifot. Tui ar ekzonor maye no sinós, boine no sinós, zíye no sinós, beçiye no sinós, héndilla. Honó uggúa insanore tui biyossor no gorós de, bereijja hotá no hoós de, honó zar maa boinaindor izzot no luthós de, zuban loiyaré héndilla nai. Yíanor maáni tui sóiyi zormo diyé de héndilla maincór nosol no óibi, tor maa bafe toré dua durus foriyaré zormo diyé de héndilla no óibo. Tui hálali zormor bútore no óibi, Islamor torikar bútore zormo diyé de héndilla no óibo toré. Eéñte Islam mane de héndilla maincór feçottú óiyos, lekin Islamor torika loiyaré toré zormo no de. Zodi zormo dito buli tui októ sinti, zormo dito buliyaré tui gibot no goittí, zormo dito buliyaré sóiyi zodi hálali zormo óito buliyaré tui edún iín gorí no faittí. E zabot tui, mani toré tui hodún fohór goródde, aññí etówan kilip lamaiyí, eto bosór eén goijjí, eto bosóror mazé uggúa tolla rikuwec goróiya, tolla saputar, toré bála hoó de héndilla uggúa Ruáingar bútore insán honó dahái di faribí né tui? Há, toré ehónor thaimor mazé tor zodi kilip lamos eén hoó de óile 4 dinor mazé 100 saputar táke. 4 dinor mazé tor kilipor mazé 100 zone sapot goré, híin hondine sapot goré de, ziín hodún gaili gulic goré de hodún gurupor mazé manúic asé, hítara mani sapot tapot goré de héndilla óit fare. Mogor hítara hákikotor mazé hítara age mani tui hítarar maa boinaindóre yó de beforda gorí felaiyós de héndilla, hítara ó de toré iín ó de zitorore goré diyé. Ó mui toré hoitó somodde, uggúa insanottún akol estemal gorá fore, akol híyan diyé de, híyan loiyaré estemal gorí akhérot toiyar goríbolla. Duniyair mazé maincór ekkán dua loibolla. Tui uggúa napaikka maincór zormo óit faros, tolla honikka dua goródde héndilla hon ekkán rekod dahái di faribí né? No faribí. Tui zibáre etek gorór Abu Ammar Jununi híballa koum baade gair koum óiye dua goré. Ar Islam mane de híba baade gair Islam asé de hítara dua support gorér íbaré. Kiyá? Íba uggúa morotfua sábot óiye Ruáingar bútore, Ruáingar bútore activist óiyaré kuttar dóil tui baár decór mazé gá guwór, baade tor héndilla mine fit gorí dóiya kutta asé dé híin, bekkún baár decór mazé maa boin lagai di táiye goi. Híbar maa boin eriyaré, híbar maa boin fuain suain eriyaré Ruáinga koumor namor mazé híba kurbanir mazé lami giyé goi. Hére zodi tottún tor héndilla aró dui ek zonottú zodi dilor mazé ná haçé héng hoódde óile tui híbaré attack gorí faribi, lekin koum baade gair koum ódde híbar híanoré salute mariyaré ehón dec bidecór muún, dec bidecór koum, nizor koum baade oinno koumor muúntu íba híro boniyaré sábut óiye. Híballa bála bála alem ulama ókkole híballa dua goré, dec bidecóttun oinno koumor alem ulama asé dé Islam mane dé ítara híballa dua gorér, híballa supportor mazé laimmé, híballa zin gora forer hín gorér, alhamdulillah. Toi tui kiyólla kuttar dóil gusór? Kiyólla? Tor zormo hóraf. Tui ná maa sinós, ná boin sinós, ná zi sinós, ná beçi sinós. Kessú forok gorí nofaros. Ene tor boinor hotá yó nomanos, beçir hotá yó nomanor, nomanor dé kiyólla hotálla toré góttu niyalai diya, tui honó górot tái nofaros. Tor fuaye baijjailé yó kessú no. Fuar fiçaiya hái faror, zamair fiçaiya hái faror, ziyór fiçaiya hái faror, bekkún hái faror. Kiyá tottú corom haya nái? Tottú corom haya nái, zodi corom haya táito bóli social mediar mazé tui e zabot dóla dari loi, dóla sul loi, dóla keñc loi, tui zedún hotá hoiyós, hédun ar ekzonor maálla lussán óde héndilla hoiyós, ar ekzonor boinolla lussán óde, ar ekzonottú ocánti lade héndilla hoiyós. Hér bútore jaliyat hoó, GRC hoó, baade RSO hoó, ARSA hoó, Ruáinga, Ruáinga hoilé eriya. Óra tui beça bála maincór dó honó nosól noóibi, híyan dó tor faijja gobá asé, bála maincór zormo yó noó, tor faijja gobá asé, tor baade tor hándanor mazé tuáñráre dei fare dé héndilla nái, tor bafor zormo híin najaiz mikká bóle. Tor bafor zormo ziín asé, híin najaiz mikká hotálla, tuáñrattú galottú zendilla aiyé héndilla hoóiba. Tui hár woktór mazé zena héng hoiyaré tuhumot lagos. Toi zena tuhumot lagailé duiyán toré age yó hoiyí dé duiyán. Ekkán óilde sairgúa gobá. Tui ARSAr supporteroré zena kur dhakor héng hoódde óile, ARSAr amir sáforé zena kur dhakor, ya ARSAr uggúa commanderoré zena kur dhakor héng hoódde óile duiyán torika eri. Ekkán óilde Islamor córa mozin sairgúa gobá lage, tor bafdada yó honódin gobá aní di nofaros. Ar ekkán óilde tor ziyóre goijjé héng hoódde óile bafottún insaf saá foré. Héndilla. Híyanor mazé tui gobá yó aní di nofaros, tui yó koumor muúntu bisar loiyaré ai nofaros. Ekkán. Ar ekkán hoiyós dé Abu Ammar Jununiye duwá boin, duwá boin héng hoódde óile tor zerfua bóli táikilam, hér toré híyano hoiyí. Duwá boin tor zerfua Abu Ammar Jununiré diyós, dinuware dé héndilla zindigi goré héng hoiyaré attack goijjós. Talac gorí sailam dé tor zerfua noó. Tor zerfua noó héng hoódde óile forottún hár zerfua dé duwá híyan tottú sábut aní diya foittó. Sábut aní di nofaros, tuhumot lagódde eriya. Óra napakor fua, dari dura dóla óiye dé noni. Napakor nosól, dari dura dóla óiye, moutor honó guarantee nái, dari dóla ówa no foré. Allaye aijja loi zaibó né, hailla loi zaibó né, ehón loi zaibó né, híyanor honó guarantee nái. Hé hísafe homse hom, zeddúr tui aijja 10-12 bosóror mazé hotábattára hoiyós, mui eddúr hoi faron dé, toré honíkka telifón mariyaré zodi ar ekzonoré attack goitté hoilé tui héndilla hósat ma besa zodde uggúa héndilla guwór tui. Hósat besa zodde héndilla guwór kiyá? Tor asas mozbut noó dé, zormo dua durus loi noó dé héng hoódde óile hósa zormo tui. Zormo Islamor torika loi noó dé héng hoódde óile bicí hósa zormo. Oinno koumor dóil januaror dóil gorí diyé dé, hotálla hósa zormo. Hotálla tor hondikká telifón mariyaré zodi kessú hoór, fálnare attack goré héng hoódde óile gorí felos, dosnare goré héng hoódde óile gorí felos. Mogor yíanor hákikot talac gorí nosós tui. Tui hákikot fabi yó hontú, tor okat ki? Toi tui eré 10-12 bosór kuttar dóil guzoijjós. Híyanor mazé kuttar dóil guzoijjós dé, hér bútore 12 bosór guzori baade tor supportor mazé zodi tor beçiye no táke dé óile, tor fuaye no táke dé óile, tor boine no táke dé óile, tor boine umra goittó aiccé dé híbaye tó toré mana goijjé, híbaye nái dé óile, tor zamaiye no táke dé óile, toi tui kuttar dóil guzor hoódde bodda begairot no óibi, bicí dhoóñr begairot. Toi hotálla homse hom moutoré dhoóñr asé na, mora de foribó. Ar ekzonor, zodi uggúa maincóttun moré deité mone hoór, híte molla bóli ar ekkán toré kilip lamaitó, yían hoilé tui bina wojá, honó ekkán sabut sára tui kilip lamai félaibi. Te Abu Ammar Junila ze lamaite horen hodile lama holabi, uçá kutta dilka guzarot, tui ki Rohingya koumor theka loiyos niki? Tor Rohingya koume honó uggwá koumor bútottun tor tozziye no maner hen hodde óile, tor tozziye kodor no gorer hen hodde, tor Rohingya koume kodor goribo niki? Tor tozziye zamai maitto sar hen hodde óile, tor Rohingya koume tozziye zamair giya do asé, tor giya do asé, clip do asé social media r mazé. Tor fuaye zodi tor maitto sar hen hodde óile, tui uggwá endilla, uggwá endilla begairot insan. Tui Rohingyar muúntu kengori mati faros, tottú endilla ke corom haya nai? Tui kuttar dol guzoriyare kene Wakaruddinor mare burai goribi, gail dibi, kene Rezauddinor loiyare arekbar lekibi goi, enkiya goros, corom haya nai ne uçó? Corom haya hom se hom tore zormo dibar somot zodi beforda ma zormo diye en hodde óile insanor fuare tákor, sonsarik goror, hé hísabe óile hom se hom giya gossá na, tui age natto hoindor fua naiccos deri tore age, Bangladecor mazé kidnap gori ar añcto mas nasaiye deri. Tohón hénti aiyóre fak zobinor mazé foóñiccos doni, hé hísabe óile ki gori ar zobinore liyas gossá na, koumore liyas gossá na, tore here, zine lenda gori are nasaiye, zap diyare ga gorom goraiye añcto mas. Toi hí maincé no deké de, hodún asé de, hítarare dókella mojbur.